Vanoi gam tina kuki chate ho zo se na bon chawin ni thap ha bulte ni sim so monday ni khuin zong ni thla thu su ngai ki du hite thu su ngai tau hite chandil milong ho cnpo hon february ni sim som le ni thai ni khuting le border fencing sim do ding to gun ho le free movement regime ka thla ding to gun ho government of india to gun ho zo si chu dodal na mass public rally chandil district headquarter muna anei ding o hitan chule chandil le tingnopal district sunga milong ho chen mun la ho a total shutdown a holding o hi chandil khupi sunga mi pi ki zot na mass public rally cho maha union government higher secondary school chandil zapho bazara kona dc office chandil chan chi hlading hin public rally cho jingka lam nidan som likhat le ki panding hi chandil le tingnopal district sunga milong ho tribe som lekhat ho zo sin chu chi rally le shutdown a pan la chi ding win ki seye total shutdown chi hla pi ding in tribe wise in mopo na ni ki hom chi ovi manipur police commando ho tule to amore khopia to ho hi thathum dan si a ki hial ding wa to gon anum sa hin a hin la tule to amore a to police commando ho hi thathum wal a hi tawin a ki hial di lo zi ovin Pamosa nau thu ho Phondoh win mopo na nei hon panhin lauwa phata rotation chi hla sa na ding win mori ato commando hon ngen zong na bol vi Biren Singh chief minister panmuna kona resign ki bol nungin Manipur chief minister Thah ding aki chulai ta o hin Meilhei ho koi pen chief minister hung hiding hamtia mi pi hon agel jinglai ta o win tangkul tribe kona emle khat zong kinem thimdanin aumin tangkhul emle ramui wa zong manipur chief minister panmun tu thading in ometin tangkhul media ukrul times to so chun hin Phondoh uvi ramui wa in northeastern council secretary mopo na zong an posa hinabanin ias officer kum som thumlenga sung an to hi Biren Singh in chief minister panmuna kona resign ki bol nungin all india congress committee aicc in charge girish chodan karin Thupo na bolin Biren Singh in galetul kumni sungzen achi hla sa jein Biren Singh got na kipi hentin amapan Phondoh e sule amapan sebe na Biren Singh in aphacha resign an bolo jein galetul kho set be sa hi tin jong amapan Phondoh e Congress party in no confidence motion podo ding agod o hin sule Manipur assembly speaker in jong MLA Miko ho chunga disqualification petition chunga tutan hla na jong bolding agod hitin amapan Phondoh e Biren Singh in galetula apan la an ho aphot chet na evidence jong kichi se law mahin Biren Singh in galetul kho sit sa jin achunga khulchil na nei hi hen investigation nei hi hen tin jong Phondoh e galetul su be na ding in prime minister Narendra Modi in panala poitin amapan Narendra Modi thimo chane galetul su be na ding in congresson pan kala jingdingo hitin jong amapan Phondoh e Aung hlung ding February ni sim som ni khuting le Central BJP lamkai khon Manipur State BJP MLA hozo se Delhi khopia ko win Manipur Chief Minister Thah ding thlending agodo hi Chief Minister Thah thlending kin gona kuki BJP MLA hozong pangchi ding win thuso ki muchun Phondoh e BJP sunga MLA ho koi penin Chief Minister panmun hin lo diu ham sei thewang hei pon ahin la tule to Chief Minister panmun lo thedinga ki sei ho hi Speaker T. Satyabrata Singh, Waikhem Chan, Leisimba Sanazauba le, State BJP President Sharda Devi Holoi Hidanuvin Zongki Seye. Kuki MLA Pu Paolienlal Haokip tu Sena video khat ki Semthu Pia galitul chungchang thu ho adi lolam ta aki sei sa na video clip chungchanga MLA Pu Paolienlal Haokip in phamosa na thu ho Phondoh in Meilhei hon su min sitting agodo hidan thu ho Phondoh e Pu Paolienlal Haokip chu Meilhei pau atho sauwa gi na thu cheng asei do sa naw video clip cho social media dia x a Meilhei hon ana the thang o hi Pu Paolienlal Haokip oso dana ki bol chuchi oso chu dabing ki bola Pu Paolienlal Haokip kamka to ki to a chuchi gi na thu ho chu edit ana bol pi o Semthu pi o hi chuchi Semthu video clip a chun the where te logo zong achung lang ning khara akoyovin chuchi athil bol chu ata ta to akilote ne dinga the wire te logo zong an pansa ohidanin akiseye Chief Minister Louis Biren Singh in Meilhei ho til sin kuki ho chungin galetul abol sa 18 zong
pu Paolienlal Haokip MLA na Phondoh in chutabang zolenal ki bol thu ho chu thi mo ka chane tin ama pan Phondoh e chuchi video clip Semthu chu artificial intelligence AI mangcha a pu Paolienlal Haokip Awso dana ki bol to bang danin aumin ahin la MLA pun seina chuchi thil ki bol chu artificial intelligence AI zong hi poitien a Phondoh e chule MLA pun sebe na hi chi gale tul hi zalenam ki ka a ki dona ahin la khamna thei bol hot chunga gal bol danin birenin seyetin MLA pun a Phondoh e hen biren sing Awso audio tape laboratory a khulchilna ananei kho truth lab khon chuchi Awso chu 93% biren sing Awso hitia an Phondoh jengwangu win chuchi audio tape chu Semthu hitin Manipur state government in a Phondoh vi MLA pu Paolienlal Haokip Awso ki bol thu pi hi gali tul nunga hitawang hi anum jing hitan ahin la MLA pu Meilhei hon hitia Awso a bol thu pi hi anukha pen hinala ye gali tul nungin Semthu limla ho video clip ho Awso ho tamta online a Meilhei hon an suthang win Meilhei hon online a kukite thip mona ding a bol thei sano ahin bol jing o hitai BJP party hon BJP Northeast in charge Samit Patra Panna a closed door meeting anei nungchun minister an hi waikhem chanin thupon hin bolin BJP high command in thulu na asim ho chu itobang hi jingjong le state BJP lamkai hon apom ding uchle ke ho zo sin kapom che ding o hi boina anum ho chu ki chai su hi le hitan tule to a boy pi ding pen chu hi le chamna le mun na bol do ding hi a hi pen etin waikhem chanin Phondoh in chule kuki hole Meilhei ho ki ka a ki ho chamna ding to gun ho ki chi pi pan loi ding hi tai tin ama pan Phondoh e waikhem chanin gale tul chung chang thu ho a en brain sing thla samna thu ho Phondoh jing a hin chule ama pan seina kumsang ni an cheta sa Nikho ho akipat Meilhei hon thinglang gam sung apha theile unaw hi tu chung hi apat na hin la etin waikhem chanin Phondoh e thu so chan hin ki chai tai thu so ngai ho zo sin a bon chawin mangpha